Puasa mengajar kita bersabar. Sanggup menahan kemahuan hawa nafsu, keletihan, lapar, dahaga, dan sebagainya melalui ibadat puasa yang mencabar. Melatih ketahanan diri menghadapi kesusahan hidup, menghadapi kelaparan. Kerana puasa, di samping hikmat-hikmat lapar itu terlalu banyak, diketahui oleh ahli-ahli perubatan. Tapi kita yang tak tahu hikmatnya, kita lapar, dahaga, letih. Kerana perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bersabar. Sabar adalah sifat yang sangat mulia. Sabar itu ketahanan diri menghadapi ujian dan cobaan. Memerlukan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sembarangan orang yang tak ada hidayah tak dapat sabar. Firman Allah Taala, "Ma asaba min musibatin illa bi idznillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Wallahu bikulli syai'in alim." Tidaklah menimpa apa-apa musibat terhadap seseorang melainkan dengan izin Allah. Dan sesiapa yang beriman kepada Allah diberi hidayah kepada hatinya. Dan Allah itu di atas segala sesuatu, tiap-tiap sesuatu maha mengetahui. Bukan hanya musibat yang kita cari, pelapar dan berdahaga. Termasuk musibah yang menimpa kita, yang kita tak cari, yang mendatang. Seperti sakit, bala bencana, wabak dan sebagainya. Itu adalah ketentuan Allah untuk menguji kita. Mengajar kita bersabar. Setelah kita beri nikmat menjadi seorang manusia, masa kita bernikmat, masa kita senang terlalu banyak. Kadang-kadang manusia dengan sedikit susah tak sabar. Lupa nikmat yang diberi oleh Allah dalam masa lebih panjang daripada kesusahan itu. Sakit beberapa tahun saja. Sehat berlipat kali ganda tahunnya. Ada orang yang umurnya sampai 5, 60, 70, 80 tahun. Sakit 4-5 tahun saja. Lupa nikmat sehat yang saya beri 60 tahun lebih. Kerana sakit 4 tahun. Sedarlah ya manusia. Ini ujian daripada Allah SWT. Sabar ni hanya ada pada orang yang beriman. Orang yang tak beriman tak ada sabar. Puasa mengajar kita bersabar. Dalam masa yang sama mengajar kita bersyukur di atas nikmat Allah SWT. Nikmat kesenangan, ruh dan jasad, harta benda dan segala-galanya, anak pinak, kaum keluarga. Dikurnia Allah. Nikmat yang zahir, nikmat yang batin. Pemberian daripada Allah SWT. Kita mesti bersyukur kepada Allah. Syukur ni banyak orang lupa. Kebanyakan orang mudah bersabar. Sedikit orang yang bersyukur. Dengan sebab itu, disebut oleh Allah, wa qalilun min ibadiyas syakur. Dan sedikit sahaja di kalangan hamba-hambaku orang yang bersyukur. Disebut dalam satu kisah. Apabila Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu an yang menunaikan haji bertawaf. Tiba-tiba dia mendengar seorang badui, orang kawasan pendalaman, yang tak dikenali dia berdoa di Multazam. Antara pintu Kaabah dan Hajar al-Aswad. Tempat perkenankan doa. Doanya pelik luar biasa. Allahumma ja'alni minal qalil, Allahumma ja'alni minal qalil, Allahumma ja'alni minal qalil. Sayyidina Umar mendengar. Terus bertanya,
Mengapa awak doa begini? Semua orang minta banyak, awak minta sedikit. Ya Allah, Tuhanku, jadikan aku di kalangan yang sedikit. Si Badui yang sedikit ilmunya berkata, tidakkah Amir Mu'minin membaca firman Allah Ta'ala, mendengar firman Allah, wa qalilun min ibadiyas syakur, dan sedikit sahaja di kalangan hamba-hambaku orang yang bersyukur. Banyak orang boleh sabar, sedikit yang bersyukur. Sedikit ayat saja dia tahu. Dia beramal dengan ayat itu, berdoa pada Allah supaya dijadikan dia dengan sedikit orang yang bersyukur. Sayyidina Umar tersentak dan berkata, rupanya ada orang lebih tahu pada Umar. Orang Badui lebih alim pada Umar. Tawadhu' Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Itu sebenarnya ramai orang yang boleh bersabar, sedikit yang bersyukur. Ibadat puasa mengajar kita menjadi orang yang bersyukur pada Allah Ta'ala. Kerana kita tidak menyedari nikmatnya kenyang, nikmatnya minum air, hilang dahaga, kalau tak pernah lapar, tak pernah dahaga. Orang yang tak pernah susah, tak rasa nikmat senang, tak sedar nikmat senang itu, tak terasa. Puasa mentarbiah kita menjadi orang yang bersyukur kepada Allah. Di sini hikmat. Kita mesti ingat kepada Allah setiap masa. Bukan saja bila nak makan, Bismillahirrahmanirrahim. Sudah makan, minum, Alhamdulillah li at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin. Alhamdulillah. Nak masuk tandas pun berdoa. Minta berlindung daripada syaitan, kejahatan. Keluar tandas pun Alhamdulillah. Diberi kesihatan dengan sebab buang air. Setiap masa kita boleh mengerjakan amal kebajikan. Ini menakjubkan. Kelebihan pada orang yang beriman. Sabda Rasulullah SAW, ajaban lil mu'min, la yaqdillahu lahu qada'an illa kana khairan lah. In asabathu darra fakana khairan lah. Sabara fakana khairan lah. Wa in asabathu sarra syakara fakana khairan lah. Wa laysa li ahadin illa lil mu'min. Hadis riwayat Imam Muslim. Menghairankan sifat orang yang beriman ini. Setiap kali Allah menentukan kepada mereka, membawa kebaikan kepada mereka. Sekiranya orang beriman itu ditimpa kesusahan, dia bersabar, menjadi kebaikan kepadanya. Sekiranya berada dalam keadaan gembira, dia bersyukur, menjadi kebaikan kepadanya. Tidak ada pada siapa pun sifat ini melainkan kepada orang yang beriman. Ibadat puasa mengajar kita menjadi orang yang bersyukur, menjadi orang yang bersabar. Puasa benar-benar mentarbiah jati diri kita, menjadi seorang manusia yang mulia di sisi Allah SWT.